Ja, habe die Ehre. Schön, dass ihr wieder da seid. Und ja, ich bin jetzt doch raus und hab da gespeichert gestern. Und heut mal hab ich nix vorbereitet. Heut tun wir einfach mal da weiter, wo wir gestern aufgehört haben. Ich hätt jetzt, glaub ich, gar nicht gewusst, was ich da hätt sollen. Aber ich mal wieder da auf. Ich muss jetzt selber erst mal schauen, was wir überhaupt da kannten. Da drüben können wir noch nicht fahren, gell? Genau. Die Steuerung von den Dingern, die muss ich erst mal wieder gewohnen. So. Hallo, hallo. Oh, ist das komisch zum Fahren schon wieder. Hängt's wieder ein bissel, weil's wieder alles laden muss. So, ich hoffe, ihr habt einen schönen Start in die Woche gehabt, einen guten Start in die Woche. Oder in die Woche, besser gesagt. Ich fang schon wieder an, so Hochdeutsch zu reden, gell. Ist jetzt wurscht. Tja. Ja, jetzt geht endlich mal alles ein bissel besser bei mir. Von den Settings her. Ich hoffe, dass es jetzt einmal so bleibt, vorerst. Aber kann ja bloß schief gehen. Gut, was tun wir jetzt dann als nächstes mal da? Weil jetzt mal doch ein bissel Pause da für mich, dass ich da rundum komm. Und da wir unser Auto jetzt vorerst mal sowieso nicht finden werden, hätt ich jetzt mal gedacht, wir gehen jetzt mal wieder in die Höhle. Oder wir fahren halt einfach wieder nei wohin. Das war dann auch egal. Kann man also alles machen morgen. Also heut dann am Stream kann man das machen. Eventuell, wenn ihr Lust habt, könnt ihr vorbeischauen. Wär schön. Mich tät mich freuen. Und ich hab schon wieder eine raue Stimme, ich weiß nicht warum. Ich muss dann auch vielleicht mal was trinken. Muss dann sowieso noch Hammerwatch aufnehmen, dass heut eine Folge kommt. So, jetzt sind wir wieder back at home. So, ja, hä? Also ich versteh das aber nicht. Was, da tust du einmal kurz. So, da. Da kann man noch hinballern. So. Kann ich das nicht auch nicht, oder? Ach, da kann die auch noch hin, okay. Ja, das ist natürlich noch da dran. Jetzt schauen wir mal kurz ins Lexikon rein. Was wollt man denn? Ach, da muss ich her. Den tät ich gern machen. Das brauch ich erstmal nicht. Das wahrscheinlich auch nicht. Das ist die großen Dinger da. Das tät ich gern erforschen. Den braucht man vorerst mal auch nicht. Das auch nicht. Das auch nicht. Shuttle kann man mal brauchen. Aber nicht so dringend. Das sind dann bloß noch die Einsätze und das andere Ding da. Das sind unsere Verbesserungen für unseren Geländemanipulator oder was das heißt wird. Nehmen wir einfach Staubsauger. Das ist das große Lager dann. Bohrkopf, weiß ich auch nicht, für was der ist. Ah, der kann auch Verbesserung sein fürs Ding, gell? Warum pulsiert das denn immer so, wenn du was drüber bist? Ach, weil da, oh. Also, ich möchte auf alle Fälle den Geländeanalysator. Den brauchen wir mal 3000 von dem Ding. So. Also, soweit ich weiß, geht das ja sowieso. auf das Ding da net drauf. Jetzt nehmen wir jetzt einfach mal die oben. Hoffen wir dann einfach irgendwie finden mal. So, Strom hätten wir ja. Das ist übrigens der zweite Boost-Modus, den wo wir nicht brauchen. Was wieder klar war. Warte mal, das ist Lager. Da kann man, wieso tue ich eigentlich die nicht da hin? Da, wo ich es dann wieder später brauche. Kann ich da schon? Ja, da kann ich schon mal. Dann tun wir einfach da mal da komplett das Ding machen, bis der da voll ist. Und dann schauen wir da mal weiter. Kann ich eigentlich da die kleine Batterie hin tun? Hauptsach, da könnt ich eigentlich zwei kleine, obwohl das ist bloß so ein Ding, gell. Das rentiert sich dann auch nicht, meiner Meinung nach. Das ist ein bissel kass dann. So, dann drehen wir einfach mal in die Richtung da auf. Und schauen wir, ob wir vielleicht irgendwo irgendwas Gelände erkunden mit. Hä? Das ist neu, das war da noch nicht. Der hat sich jetzt erst entwickelt anscheinend. Ja, da müssen wir mal ein bissel Rampen herbauen. Ich glaub, da müssen wir ein Ding weg da. Der ist grad zu turbolastig. So, das schaut gut aus. Dann fahren wir da hinauf, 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 hinauf. Da hinten waren wir schon. Wenn wir in die Richtung so fahren. Tun wir einfach mal etwas. Tun wir mal kurz da das auf. Und das da drauf. Und dann fahren wir los. Dann braucht man nicht so viel Strom. So, ich hoff, dass wir jetzt mal ein bissel was finden. So bäumemäßig oder halt so Syntheragens oder irgendwie sowas. Weil dann kann man mal wieder irgendwas erforschen da. Haben wir schon so lange jetzt nichts mehr erforscht bei uns. Irgendwie komisch, gell? Das fühlt sich irgendwie komisch an, wenn du die ganze Zeit nichts in dein Forschungsding da, in die Forschung, so heißt Forschungskammer. Was war mir das jetzt nicht, hätte mir das nicht einfallen können, gell? Einfach weiter gradaus. Hä? Was ist denn das für ein Riesending? Sollen wir da reinschauen? Ich wollt eigentlich wegen Ding schauen, gell? Schauen wir schnell, aber nur kurz. Oh, da ist Lithium drin. Schaut nochmal recht stark aus, als wär da noch was. Und falls da noch was war, ist jetzt auch wurscht. Okay, haben wir wieder ein bissel Lithium gefunden, ist auch gut. Da freu ich mich natürlich auch. Immer Lithium gefunden. Dann fahren wir einfach mal da weiter. Ich hoff, dass es jetzt nicht laggt, aber wird schon passen. Huch, mei, das ist auch sowas. Ich darf gern rundum schauen, während ich rundum fahr, aber da spinnt's dann immer gleich. Da spinnt's dann sofort. Da, wo's spinnen sollte, da spinnt's natürlich nicht, gell? Da war doch bei dem, wo wir gestanden haben, da war das doch auch. Wenn ich so jetzt umfahre, dann kommen wir zu unserem Dingens. Fahren wir in die Richtung um. Fahren wir einfach mal da um. Kann ja jetzt kaum bloß schlimmer werden. Kann bloß sein, dass wir mal wieder nicht zurückfinden dann. Aber das kennt man auch nicht anders von uns, oder? Da kommen wir jetzt wahrscheinlich lauter so zerklüfteten Scheiße, da wo ich nicht drüber komme, wie es halt immer ist, auf den braunen Ebenen. Ich hoff jetzt mal, dass das nicht so ist. So. Kann irgendwas Pflanzenmäßiges kimmen, gell? Fahren wir in die Richtung wieder. Auf das Blau-Lilane oder was das da darstellen soll. Es gibt's ja net, dass ich da nix find in die Richtung. Find ich irgendwie komisch, weil wir haben jetzt die ganze Zeit was gefunden. Natürlich ist jetzt wieder null Musik da. Gibt's ja net, dass ich da nix find. Kann doch net sei. Ich darf bloß einmal da was finden, da drinnen. Ei. Komm schon. Lass mich doch mal was finden, was ich brauchen kann. Da fahren wir jetzt net eine. Das ist schon wieder so ein Ding, wie wir grad schon gefunden haben. Können wir da wieder heil laufen? Ich hoffe, dass wir da heil umkommen. Ja. Die machen wir schnell so einen Boost-Modus da, ne? Das ist schon wieder Lithium. Jetzt auf einmal da was finden, gell? Zuvor finden wir ja nix, was wir finden möchten, und dann auf einmal, dass die ganze Zeit daherkommen. Also wenn wir von da hinten kommen, fahren wir da ein bissel noch weiter. Ich möcht doch bloß irgendwas entdeckerisch finden, dass man wieder was heimbringen kann, das gibt's ja net. Schau's mit dem Ding da. Vielleicht ist da was. Wenn net, dann fahren wir wieder zurück. Naja, war klar, dass da nix ist irgendwie. Jetzt wieder ein bissel weiterfahren. Ich fahr jetzt noch ein bissel weiter, weil ich möcht irgendwas finden. Ich möcht irgendwas, was nicht so Dingmäßiges finden. So abgeschützte Sachen ist ja die ganze Zeit schon. Was anderes finden wir ja eh net. Was ist da? Das ist bloß Steine. Ja. Natürlich, was sonst? Ein Einsitzer. Das ist jetzt für mich nicht so interessant. So drauf zugefahren, also fahren wir jetzt wieder so weiter. So. Ei, ei, ei. Man kann einfach mal was finden, gell? Aber na, das Spiel, das mag uns, glaub ich, nicht so. Ich weiß auch nicht, warum. Zurzeit mag's uns nicht so wirklich. Das ist schon wieder so ein Ding. Das ist so das, was wir am meisten finden. Irgend so abgestürzte Dinger, wo dann nix Besonderes drin ist. Da ist auch schon wieder so braune Ebene. Ja, okay, es kann also überall sein, unser Roverlein, die wir mal verloren haben. So. In so einem Moment muss man eigentlich in die Ego-Perspektive mal wechseln können. Das ist sowas, was ich noch nicht verstanden hab. Was ist denn dort? Ist ja eine Batterie, die wo nicht voll ist. Immer wieder auszoomen da. Da gibt's nichts in der Nähe, was irgendwie interessant ausschaut. Bis auf das da. Schauen wir mal, ob da jetzt was drunter ist unter dem, was ich wieder mal nicht glaube. Natürlich, wie erwartet, nix. Was soll ich da schon sagen, wenn nix drunter ist, gell? Ich weiß nicht, wo ich jetzt noch schauen soll. Ich mag jetzt nicht, eigentlich mag ich gar nicht so gern unter die Dinger, unter die Erden da. Ja, da bleibst du eigentlich den ganzen Tag da bloß hin und her fahren. Und dann da Ding, war das nicht die ganze Zeit anders? Oh, das sieht gut aus, schon noch irgendwas. Da schauen wir jetzt mal hier. Schauen wir mal, ob da was drin ist. Außer es ist zu schlecht hinzukommen. Da unten schaut's auch gut aus. Jetzt fahren wir nur durch hier. So. Schaut jetzt doch nicht so gut aus mit dem Ding. Hallo? Dankeschön. Das war auch da. Können wir eigentlich da mal aufigehen? Wenn's geht. Ah ja, nichts. Was denn auch sonst? Da kann was drunter sein unter dem. Es war halt einfach mal schön, wieder was zum Finden, gell? Aber das Spiel will uns einfach nix geben mehr anscheinend. Das Spiel sagt wahrscheinlich jetzt so: Na, hallo, na, du hast jetzt halt verkackt, bist jetzt gestorben mit deinem Zeug und jetzt natürlich kommt jetzt ein Sturm. Was denn sonst? Ich könnt einfach mal woanders hinziehen. Nicht da, wo ich hinfahr. Weil ich sowieso nicht im Sturm dort sein möcht. Klar, er fährt natürlich da hin, wo ich auch hinfahr. Wo sollte er auch sonst hinfahren, gell? Wo soll er denn sonst hin? Das Spiel ist echt so ein Arsch manchmal. Oh, da siehst du aber auch fast nix, gell? Das ist echt so scheiße. Na, vielleicht findet man wenigstens mal was. Ah, jetzt ist leider Sturm da. Jetzt sehen wir gleich gar nix mehr. Ja, jetzt haben wir mitten im Sturm. Ja, natürlich jetzt genau da hinzieht, wo wir haben. Das ist schon extra so programmiert, dass man da, wo man Ding, da wo man is, dass do de Standard hinkummt. Es gangert ja net, dass des einfach net do is. Schaut's aus, als war er glei wieder weg. So. So san ma gfahre, gell? So her. So dort. Hey, hey, hey. Die Stürme do, die han manchmal so komisch. Schaue ma mal, was do drin is. Ach, des is a Planet, des hat grad ausgschaut, als war des glei ums Eck. Schaue ma mal. Ja, do siehst du gar net eine. Des is bloß a bissel kacke grad. Do werre ma schun wieder mal drüber laufe über den Punkt. Un dann sehn ma schun, was drin is. Ich möcht doch bloß a Sach finden. Was soll dann do? Ja gut. Dann fahre ma jetzt mal zurück aus. Bin jetzt mal gspannt, ob ma den Weg wieder zurückfinden. Letztes Mal hab ich's ja net gschafft. Aber ich glaub an mich diesmal. Do waren die Zacken. Hey, wo kummt dann des jetzt her? Jetzt komm ich do net durch, weil do der Scheiß steht. Hey Gott, hey. Oamol. Du kannst do oamol net rumspinne. Des is so schwierig, Spiel. So. Geht's jetzt? Jetzt schaut's gut aus. So. Dann müssen ma do um. Do müssen ma um. So, so, so. Ich glaub, dass ma nimmer zurückfinden. Mal wieder net. Wie's halt immer is. Ich fahr mal außi un dann find ich nimmer zurück. Des is immer a bissel a Problem. Dass ma irgendwo hinter dem Berg do san. Irgendwie so war des. Weiß nimmer genau. So. Do san ma, glaub ich, aa vorbeikomme. Aber des weiß ich jetzt nimmer genau. Was ist denn mit der Sonne heut los? Magst du nicht aufgehen oder was? Ach, mir stellen ma so. Oh, Scheiße. Wie kommen ma jetzt so hin? Können ma den verschieben? Na, natürlich nicht. Nichemal Strom haben ma da noch. Können ma noch mal ein bissel zurück ausfahren. So, jetzt haben ma ein bissel da Akku aufladen. Und dann is nix. War doch irgendwo mehr. Oder nicht? Doch wieder zurück aus. Ja, dann. Oh mei. So, also, so jetzt eich schon mal ciao. Ich hoff, dass ich diesmal wirklich zurückkomm. Wenn nicht, dann mach ich auch nix, dass ich stirb. Ich speicher einfach mit dem Auto und dann is Ruhe. Also, bis später. Also, ciao, habe die Ehre. Servus.